enw'r ddrama ydy Pan oedd y byd yn fach. Mi ddoth y teitl eitha cyflym rili, ond o'n i eisiau sgwennu am diwedd plentyn... Wel, gweithio'r ffaith bod ni'n delio efo bechgyn llanciau, diwedd rhyw fath o ddiniweidrwydd neu diwedd rhyw fath o hen ffordd o fyw lle oedd y byd yn fach ac yn saff ac yn sicr mewn ffordd a mae hynny'n digwydd mewn ffordd eitha arswydus yn ystod y ddrama i'r cymeriadau. I ni'n edrych ar criw o ffrindiau ifanc, rhyw 15, 15 mlwydd oed, wedi magu yn yr un ardal, lot ohonyn nhw wedi codi bron ar yr un stryd i ni'n teimlo. Bod nhw wedi cael magwraeth tebyg iawn, i ni ar y crycs fan hyn, lle mae nhw'n ganol, mae tadyn nhw bron i gyd ar y streic, a maen nhw'n dechrau meddwl am i dyfodol nhw'n bersonol, beth sydd nesaf iddyn nhw. A dechrau bwynt oedd trafod yr ganrif ddiwetha yma yn hermau profiad dynion, a falle profiad dynion o waith, a sut mae hwnna wedi newid yn neilltuol, a penderfynu jyst canolbwyntio ar 1984 hyd at rwan. Ac yn benodol, o'n i eisiau sbio ar ddynion ifanc, o'n i yr un oedran a mae'r bechgyn neu'r llanciau yn y ddrama pan oedd y streic yn digwydd. Ac o'n i eisiau sbio ar sut mae dynion yn yr cymunedau yna lle oedd gynnyn nhw strwythur penodol a wedi bod ers blynyddoedd lawer, bod hwnna jyst yn cael ei dynnu'n griau oherwydd y streic. Mae'r prosiect yma'n bwysig iawn i fi, wy'n fab i cyn-lôr. Ges i'n ngeni jyst ar ôl streic y glowyr yn 85, a mi oedd e'n gyfnod anodd iawn i'n nheulu i, a wedi cael y magu yn y straeon yma. I fi'n bersonol, dwi'n meddwl bod o'n beth pwysig bod ni yn sbio ar yn gorffennol ac ar ddigwyddiadau tyngedfennol a phwysig ein gorffennol ni a sbio ar heini yn wrthrychol. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i ni edrych arnyn nhw fel talpio hanes a pasiant. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig i ni i brocio ac i dynnu nhw'n griau chydig bach mwyn gweld be oedd gwirionedd calon rhywbeth hanesyddol yn hytrach na just derbyn bod rhywbeth yn drasiedi. Achos ffordd na da ni'n rhamanteiddio yn hytrach nag yn dysgu gan yn gorffennol. Y peth wy'n disgwyl am fwyaf at cyfarwyddo, y prosiect yma fydd gweithio gyda Sian, datblygu sgript newydd. Wi beth wedi datblygu fel cyfarwyddwr darn o sgwennu newydd. Sydd yn sialens, ond gyda Sian mae yna berthynas yn barod a jyst yn disgwyl mlaen i cael actorion i fewn i'r stafell sydd ddim yn ei rhannu yn angerni am y testyn yma, am y pobl yma a'r pwnc yma. Mi'n bersonol yn sgwennu am ddynion fel merch yn ystod yn rama fi. Mae hynny wedi bod yn her arbennig ac yn un o'n eisiau godi. Ond gan i weld sut fydd cynulleidfaoedd yn gweld, neu os maen nhw'n gweld bod hwnna'n llwyddo neu beidio. Mae hwn yn prosiect hanesyddol iawn, a mae tro cyntaf i'r ddau gwmni theatr cenedlaethol dod at ei gilydd. Felly National Theatre Wales a Theatr Genedlaethol Cymru yn uno. A felly, pa testyn? Beth yw'r testyn sydd yn mynd i ddod ar ddau gwmni at ei gilydd? Felly, y testyn perffaith yw dathliad sefydliad y wladfa nath ddigwydd 150 o flynyddoedd yn ôl. A reswm arall sydd yn gwneud prosiect yn unigryw yw'r ffaith bod e'n partneriaeth gyda S4C. Felly mae'n partneriaeth rhwng Theatr Genedlaethol Cymru, National Theatre Wales ag S4C sydd yn gyffroes iawn a gyda cwmni joio. Felly mae'r un tîm nath wneud sioe llwyddiannus iawn tir Sir Gar ar gyfer Theatr Genedlaethol Cymru. Felly mae Roger Williams yn sgwennu, Lee Haven Jones yn dod mewn i cyfarwyddo'r actorion, a Sian Thomas yn cyfarwyddo, a fi, Mark Rees, yn cyfarwyddwr artistig yr holl prosiect. A felly mae fe'n gyffroes oherwydd mae'n bwysig iawn bod ni'n mynd i cyfleu beth mae fel nawr i bobl sydd yn byw yn Patagonia. Felly mae ni'n mynd i ffilmo rheina a dros gyfnod
a wedyn dwi'n mynd i cyfleu wedyn yr hanes anhygoel y chwedl yma mewn safle arbennig iawn. O hefyd mae yna partner arall, sef y Royal Opera House yn Llundain. Ac oherwydd maen nhw'n storio yr holl operau nhw a'r ballets nhw yn Abercwmboi yn y cymoedd, sydd yn diddorol iawn fel ffaith, ond hefyd beth sy'n diddorol yw bod fe'n rili cyfannu y stori, oherwydd mae hanner o'r loeswyr gwreiddiol yn dod o ardal Aberpennar a Aberdâr. Felly mae Abercwmboi rhwng y ddau le yna, a felly ni'n mynd i wneud y sioe yn y safle sydd yn mynd i atsainio rhywbeth, creu rhywbeth arbennig iawn. Felly mae hwnna'n bwysig ar ffaith bod e'n cydweithiad efo Royal Opera House hefyd, sydd yn od falle ond yn perffaith, sydd yn gyffroes iawn. A fel wedys i, oedd e'n bwysig, fi wedi treulio lot o amser 2 flynedd yn ymchwilio, yn archwilio storiau, yn cyfweld â pobl sydd yn o dras gwreiddiol o Gymru, a jyst i clywed y storiau yma. Ond sut i gyfleu y chwedl? I ni gyd yn gwybod rhywbeth amdano'r stori, ond dwi wedi darganfod rhywbeth fi'n credu bod pobl ddim yn gwybod. Felly dwi eisiau cyfleu hynny, a mae hwnna'n mynd i cyfannu, mynd i gwau y stori, yr hanes, ond hefyd gyda stori y pobl ym Patagonia nawr, heddi. Nancy, drama am y delanores enwogol sy'n drafodwyr, Nancy Richards. Fyswn i'n dweud oedd Nancy yn un o gymeriadau mwyaf lliwgar ac unigryw yr 20th ganrif. Dwi wastad wedi bod eisiau ffindio allan mwy am Nancy, achos ers o'n i'n bech, o'n i'n clywed straeon ddoniol a chyffroes a dirgelwch hefyd rwsyd am anti-Nancy eccentric yma yn y teulu oedd wedi gwario bywyd hi yn crwydro o un lle i'r llall gyda Felyn. Mae ffilm perthynas sôn wrthyn ni bod o fel bod gen Nancy hanner troedd y byd yma a hanner troedd mewn rhyw byd arall. A mae'n hanner troes yr awdur a myned i bod yn meddwl am yr gwrthgyferbyniad yma rhwng falle agweddau reality a fantasy yn ei bywyd hi. Mae hefyd y gwrthgyferbyniad rhwng Nancy, y delanores enwog iawn, y fformiwr, y person cyhoeddus yma, storiwr arbennig iawn yma. A Nancy y ferch, ei bywyd personol hi. Ac mae'n harad croesa minna wrth feddwl am y drama yma yn teimlo bod priodas Nancy efo Cecil yn rhyw drobwynt yn ei bywyd hi. Achos bod rhieni hi wedi gorfodi hi wneud, mae'n dweud, achos bod nhw wedi cael llon bol arni hi yn lolian efo'r holl ddynion gwahanol yma. Ar noson i priodas hi, mae Nancy yn gwrthod mynd i'r gwely gyda'i gŵr. A dwi'n meddwl bod hwnna'n peth mawr i wneud. A mae hi'n dweud bod hi'n cael mynd achos bod yna precopyn ar y to o dechrau'r gwely. A mae precopyn wedi gychwyn arni. A mae'n sôn bod yna rhyw 3 copyn neu gilydd wedi bod rhwng nhw o hyd. A felly yn y drama yma, da ni'n mynd i ddod i weld Nancy a'i bywyd personol hi yn ogystal â Nancy y delanores. Dydy'r sioe yma ddim yn mynd i ddigwydd mewn theatr, mae'n mynd i fod mewn institute neu fedra yn Aberteifion a yn credu bod hwnna bwysig iawn o ran dwi eisiau creu teimlad yn ochr lawen, y hwyl, dafarn, y sipsiwn a teimlad yma o antur yn y gofod. A mae'n teimlo'n special ac roes bod y cynhyrchiad yma mynd i ddigwydd yn ardal Nancy a hefyd yn ystod wythnos yr Eisteddfod gan bod y Eisteddfod wedi chwarae rhan mor bwysig yn ei bywyd. Wedi byw mor llawn a mor gyflym nes diom wedi registro. Wir chi?